Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda, mari ras-ras kita mbahas kerna bahan PJJ i bas Minggu tanggal 14 seh 20 September tahun 2025, alu tema perdiateken ras patuhi undang-undang Tuhan. Situhuna enda lanjuten i bas bahan PJJ ta minggu si lewat, ngerana ka kerna undang-undang si ikaitken ku bas tata gereja, tapi kali enda ikaitken ku bas GBKP situhuna. Kita erlajar arah teks Josua 1 ayat 7 seh 9. Josua 1 ayat 7 seh 9, bagenda katana iogeken kami. Josua 1 ayat 7 seh 9. Tetaplah ukurndu, teklah, janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenku Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken, maka ku japa pe kam lawes, jadi bagi sura-surandu. Bage pe, ola kam lupa maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage, la banci la kam sangap janah seh sura-surandu. Inget maka enggo kuperentahken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku Tuhan Dibatandu tetap ras kam ku japa pe kam lawes. Jadi bahan PJJ-nta enda ngerana kerna masa transisi si ihadapi bangsa Israel dari kepemimpinan Musa ku Josua. Bage pe masa transisi kehidupan di padang gurun sebagai pengembara menjadi bangsa si kari menetap, memiliki wilayah sendiri. E maka ulih-ulih teks enda ngerana kerna tetaplah ukurndu nina enda guna meneguhkan hati Josua bage pe kalak Israel. Jadi Josua ras Israel dia sama-sama memiliki keraguan dan kekhawatiran tentang kemampuan mereka menghadapi tantangan di wilayah yang baru. Erkiteken masa transisi si ndai duana ya. Jadi transisi kepemimpinan Musa ku Josua ini kan masa transisi yang tidak gampang erkiteken Musa e enggo ikenal i tengah-tengah bangsa Israel sebagai pemimpin yang luar biasa hebatna. Ia mampu mengeluarkan kalak Israel i Mesir nari dengan berbagai mujizat-mujizat, janah di mata orang Israel ia pemimpin pertama si ngasup mengeluarkan mereka dari Mesir. Tentu wibawa Musa enda ya cukup besar di kalangan Israel, bahkan ke negeri-negeri tetangga Israel bagi Mesir ndai. Sementara Josua ya masih diragukan orang. Erkiteken langa lit kai pe si ibahanna, kecuali ia nampat-nampati dahin pelayanan, mendampingi Musa selama enda. Bage pe, si erbahanca kalak enda ragu, waktu ras Musa, situhuna pernah bangsa Israel banci ikataken gagal memasuki tanah Kanaan. Jadi pengalaman sebelumnya dia pernah gagal memasuki tanah Kanaan, i ja Musa nuruh 12 pengintai masuk bas wilayah Kanaan, janah i bas 12 e, Kaleb ras Josua ngenca si yakin ia, kita masuk, bapa pe banci kita bertahan, ipasu-pasu Tuhan kita. Nah, sementara pengintai-pengintai si debanna merasa ragu, janah semakin menakut-nakuti dirinya ras bangsa Israel, maka kalak si lit i je, kalak si galang-galang, raksasa-raksasa, labo banci kita menang i bas menguasai tanah e bage. Akhirna me, e makana Kaleb ras Josua ngenca bengket ku bas tanah Kanaan e. Erkiteken ketidakpercayaan mereka atas penyertaan Tuhan. Jadi keraguan tentang memasuki tanah Kanaan sebelumna, enda genduari iperhadapken ka i jana Tuhan, "Masuklah, bengketlah ku bas tanah Kanaan e, kuasai wilayah e." Sementara sebelumna pe kalak enda enggo pernah gagal memasuki ku je dan diperhadapkan dengan pemimpin yang baru yang menurut bangsa e belum punya banyak pengalaman. Bahkan Josua pe merasa dia tidak akan mampu memimpin bangsa e. Jadi, banyak keraguan, banyak kekhawatiran. Keraguanna e tentang meragukan diri sendiri. E maka nina Tuhan, "Tetapkanlah ukurndu." Oke. Jadi, sebagai kalak pilihan Tuhan, sebagai umat Tuhan, arah teks PJJ-nta enda, i bas kekhawatiran, i bas keraguan atas kemampuan diri sendiri, atas menghadapi pergumulan ke depannya, ada tiga kunci hidup si itekanken i bas teks arah bahan PJJ-nta. Erkiteken telu ayat ngenca enda per ayat siban, jadi tiga kunci hidup. Yang pertama, adi ayat 7 siringkasken ia intina bagenda, "Tetapkenlah ukurndu, ingetlah, ikutkenlah kerina undang-undangku, maka jadi sura-surandu." Jadi, tetapkenlah ukurndu, ingetlah, janah ikutken undang-undangku. Tetapken ukurndu guna banci njingkangken nahendu menghadapi setiap tantangan, tapi bas kam menghadapi tantangan e, dalam kam setiap melangkah, inget ras ikutken undang-undangku. Jadi, patokan kita dan pegangan hidup kita dalam setiap melangkahkan kaki kita itu undang-undang Tuhan. Dan e harus jadi ingeten, jadi pedoman i bas kita ndalani kegeluhenta. E maka, kenca iberekenna perentah, "Tetapken ukurndu, inget, ikutken undang-undangku," berekenna ka janji, maka jadi sura-surandu. Jadi lit perintah, lit ka janji berkat. Jadi Tuhan e labo ia ngatur-ngatur, merentah-merentah saja ngenca guna kita terikat, tapi maka berekenna perintah e, gelahna banci ka kita ngaloken kai si ijanjikenna. Maka adi enggo ikutkenndu undang-undangku, maka jadi ka sura-surandu ibahan. E pasu-pasu, itu imbalan yang datangnya dari Tuhan ka. Jenari bas ayat 8, usur oge, pelajari ras perdiateken, bage pe dalanken, maka kam sangap. Jadi rusur oge undang-undang Tuhan e, jenari pelajari ras perdiateken suari berngi. Jadi, firman Tuhan ini, adina kita Alkitabta enda, bukan hanya sebatas kita oge-oge saja, tapi si oge, si pelajari, si perdiateken, si refleksiken bas kegeluhta. Artina ada penghayatan yang terus-menerus kita lakukan atas firman Tuhan e. Adina enggo sihayati ia secara mendalam, jenari e maka dalanken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Gelah kai? Gelah kam sangap. Kenca lit perentah, e maka janji pasu-pasuna, gelah kam sangap. Adi erdalan i bas jalan si benar, adina i bas bahasa Indonesia si katakenna tidak menyimpang ke kiri entah ke kanan, maka teklah kam, kupasu-pasu nge kam. Ula pedah aru atendu kerna kai pe. E kap si tuhuna si itekanken Tuhan. Maka bengket pe kam ku taneh Kanaan e, kai pe kari si ihadapindu i je, adina lakokenndu perentahku e, sangap nge kam kuban i je. Jadi kalak sangap, kupasu-pasu nge kerina si ilakokenndu. E maka tetapken saja ukurndu. Lanai pedah mbewat ku kanan ntah ku kiri, janah renungken kataku suari ras berngi. Sada ras ayat 2 enda. Jenari ayat 9. Ringkasenna ka ayat 9 enda, tetap ukur, ola mbiar, ola aru ate, Tuhan Dibata tetap ras kam. Jadi, tetapken ukurndu, enda ulih-ulih kap itekanken Tuhan e, sebab ndai konteksna memang bangsa Israel ras Josua sedang memiliki keraguan dan kekhawatiran. E maka tetapken ukurndu, ulih-ulih itetapken Tuhan ukurta. Ula mbiar, ula aru ate, teklah man Dibata. I bas menghadapi pergolaken jaman enda, i bas menghadapi pergolaken krisis ekonomi, mungkin saja banci banyak kekhawatiren si timbul, tapi sebagai kalak Kristen, kunci hidup kita tetap ukur tek man Tuhan, ula mbiar, ula aru ate. Sebab nina Tuhan ijanjikenNa, Tuhan Dibata ras kam. Jadi enda telu kunci hidup si tekanken i bas ayat 7, 8, bage pe 9 arah bahan PJJ-nta. Enda kerina ngerana kerna tetap ukur ngikutken undang-undang Tuhan. Janah pasu-pasu i bas kita ngikutken undang-undang Tuhan e pe enggo isikapken Tuhan kerinana. Jadi bage pe akap kami adina isikaitken pe kari ku bas bahan PJJ-nta, ikaitken ku GBP, tentu GBP enda pe semacam satu pedoman, panduan i bas kita ngaturken dahin-dahin pelayanan gereja GBKP, bali ras undang-undang Tuhan ndai jadi pedoman kegeluhen i bas bangsa pilihenNa, maka GBP enda pe jadi pedoman i bas kita ngaturken dahin-dahin pelayanenta, segelahna ula kari menyimpang ke kanan ntah ke kiri, program-program pelayanenta, melala tempa program pelayanenta, tapi tidak memberikan hasil yang memuaskan ntah pe tidak menjawab persoalan-persoalan si lit i bas GBKP secara kontekstual. E maka butuh kita pedoman-pedoman pe i bas ngaturken pelayanan-pelayanan i gerejanta masing-masing. Tentu harus ka nge enda siogei rolih-olih buku GBP-nta, jenari sihayati, jenari siterapken i bas runggunta masing-masing. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerinana.